so by she'd on a airbíis na seo a brand new show. Mai. Well, we'd read a dulcia, nor what fondach now would you go? Fan second beter. Right, yeah. Thor my dash the coop with an Ella top stock. Hello, Gachgana, Fosky stock. Shock the Naguelga energy as son of Div, August, Law na Meán Sóisialta, agus Teicneolaíochta son of Div. So in you, Tommy of Kelora, Aaron Gaelga, Meán Sóisialta, so down Teicneolaíochta, August just ein of the winnings le Gaelga úside Lina, I suppose. August tá í Harvest special the linen new. Tá cum fána cúpa ná méidela, mar tá daoine fósaigh lá gála isteach ach yeah, is dúnta gan rud é agus is bralam go bhfuil an lá seo againn le óir de haringtear úsáid na Gaeilge na Meán Sóisialta tá cúpla ceardlan á dhéanamh agad aniu comá agus tá misigh play le ceardlan físeáin le daltaí bunscola agus neanscola agus ceann na ceisna atá mé cur ná céhéad roiarc a ceapan siad atá ag an hasclub Gaeilge TikTok. So is féidir beidir má táisbh brand new is féidir bheith ag smuoineh an gceis sin agus tóir mé an freigra beidir ag deireadh na cainte. A céhéad roiarc, céhéad duine an dóileh atá héis físeán leis an hasclub Gaeilge lo a eáil. So tá na milliún duine TikTok, tá 7 milliún duine in Éireann, céhéad roiarc a ceapan sibh atá ag hasclub Gaeilge TikTok. So the smuoineh version sin ceist by my talkrás chuige sin ag an deire cur gwibna dom Linda mai anam darmid an fragrar sin na hóir by my gear an fragrar sin na hóir ag deire na cainte, okay? Tommy beanna carja so lana gear. Okay, únta gurmí mága lína. So fáilte mór rove a cuarda mar luag mé an sin sé seo mar chuid teach na Gaeilge le energy a fihe dó agus aniu sé lá na Meán Sóisialta agus Teicneolaíochta agus tá denmh Kelora gachar de bhna na Gaeilge na Meán Sóisialta agus Lína agus san Éireann Teicneolaíochta. Agus aniu, so is mis siomh New York mis sé gobar le TG Car agus le Conor na Gaeilge agus aniu tá is mór an onardom go méid chur specialta faoi agabhanis. Deir nachhfuil duine sa tír nachhfuil cloiste faoin tugra atá siise héis a hosú le déine. So gan na hiilemuile mé gurí fáilte óhhar a chur rih ar aniu sin Linda Keating. Hi Linda, can I start you? Hello, tá mai intainta mai, Gurmí mága tá sé jazz fan seo. Agus chuna tá I'm sure sa ná sa tír bhfuil tusa bhfuil sé garh bhfuil sé stormúil. No, tá sé go bra, tá sé rubba glia, bhí sé curní slúa, but tá sé go bra, yeah. Can I bhfuil tú hain? It's a lot clear, tá rudí áráid. Bíonn siad séimh galóir an seo, just tá cúpla scéalta cluiste go bhfuil an I'm sure I chur isteach ar lá na Meán Sóisialta mar go sé ag scrisa Wi-Fi daoine, so le cúd of day, I'm okay. Yeah. So Linda, inis dún piece of beag food féin, so an coolra tá agus, beidir an posta bhí agus inis tá tú mar jarthór gréasán, so chud is gur fric tú an posta tá agat faoi láthair mar jarthór gréasán? Oh, well, nuair daag my skull, shall blinty fada hen hu me go art college agus run ma came in Jaru. Mi he Jaru fan in Netherlane avion, just Jaru fan in just dacrad kind of the graphicy agus furniture agus just Jaru agus linear agus just so céim a bhíon bhí sé intinnta lechan mar kind of éhar agus in sin níorú said me a hé Harbí chuma se agus hasime go bhí slíon cólartaí airclunne mar léirford agus run me sinna fan a bliantaí agus but rihan am ar bhí me a gobaí le alíontóir bhí me garcar bhí si prothú éada fanin ardan agus sailse agus prothú sets agus Rudí cos le sin agus me cin de éadhar bhí me gcónaí réit just bhhailm sa gal back agus rud a crothú me hain so chu me back go dtí a choiste agus run me maistreacht
in web technologies. So is the sin dul me kendóile códal go bonus really agus and the Asian just tossy me gobi is the industry kind of the Laugh Valley either kind of the technical agus La Valley is yen me le more the jaru fasta so the kind of the either in the rub agus is mylum sin. Wow, well is léirgur duine alíonnta hu tá iiri sin déanta agus ó héobh cursaí Jara agus alína ach tá muidna ag leirt inniu faoin tugra is déine a chuirú le chéile agus sin é folklach. So de aine sa lucht fechanna agus neadidir bhfuil aine sa lucht fechanna nachhfuil cluiste acu faoi folklach go fáil mar sé an rud is mó a bhíns caintéir i mo grúpi WhatsApp na leitheanta seo. Ag céir dé folklach de aine na nachhfuil ar an ólas faoi. Well, is clíthe atá clíthe focail atá tá ní ghlacha rin tú ar lína é ar si viidirlín tá sé inta siimplí rafant sé is tíon sa browser agus rud a caiig tú a aimimsú ná freigar agus a ta nódatá ar tús ná go ar freigar go se chuig litir in ad. Jane focail agus so currentús se focail bí chuirse agus bhfuil se chuig litir in ad agus currentú sin sé le fall má well tá é is tíon sa freigar, but níl sé an tíon sin éid ceart agam Tá man é sin a bogu dí sin ar fell. Agus lean tú ará agus tósin tú ríist agus a ríist agus le chu dé sithe agad. Linda, cáilte goin. Look, seo a Orleans lá na Meán Sóisialta agus Teicneolaíochta agus bíon fibanna teicnúla I ggóí ann. Fechamid. Oh, tá tú arás. Tá tú balbhathe an sin Linda. Ní félam tú a clúistal a féile just an microphone. Let's see. Go on, Eskel. No. Ní mé tú a clúistal, sí dún go an mic balbhathe ann. Yes, tá tú arás. Go on, Eskel. Nílas gom céir a hórla an sin. Ja, níl is gom beidir gur cail me signal tá ar Zoom ar ma phone bhí ma géirí dhéanú ar Wi-Fi nó ar plugged an shop at ní ró an fum a gopi róhai so go leisce beidir go mé reinint 5 in ogan bus lenam is ará to be bhí sé sin bra so tegamid gur cléthe tá bhoclach agus a scád a glíní bhfuil if we thóir dhéanamh agus ní bhíon é nudna seachas is scádah just litricha chahas teach agus den is ag brair sin go bhaid sin freigra. Tá sé dúlánach ná tá mé hééis sé immert anna chuid mé féin agus tá sé dúlánach agus orinthe is cosúil muna bhfuil tú ag smuoinmh muna bhfuil tú sa bheon ceart caithí tú beagnach é a leige síos ar látaobh agus aber go joki tú arás chuig a níos déine mar like current thuirséir incin. Ach céird é a sprág tú leis an gluthe folklach a chur le chéile Linda. Sin who? Tá má bog san fum a brisí sú so tá súl beidir go mé mábalta signal níos fearr an seo. Úntaach. So an ceiste bhí agam an or seo Linda céird é go dtíreach a sprág tú leis an gluthe folklach a chur le chéile. Well, I suppose go dtíre tá mise ina tá fólam Gaelic le blinti agus is mailam a Gaelic agus is mailam an an dúchla an Teicneolaíochta dí gceist fásta leis an hain agus bhí me really go burdal agus an sin go mas méid tú bhfuil seo an nabrathe sé in Gaelic. Beidir an nabrathe sé mar tá aperture
on agus obviously tá foclí difriúil on agus go bonus rud a dúirtú na smuitimuid balla difriúil na tá genéala agus méle so beidir bhfuil sé inta siimplí dhéanú méle, but beidir ná bhfuil na taihí sin óganne mar in Gaelic, so bhí me géí, I suppose na rudí sin a ibrúma, just dú hain, bhí sé simú dúsa sin a ibrúma, so rud a hála forma cin, like an open source, the kinnel the cléthe costal a wordle, agus rud a rin me na churmaiste an aberture Gaelic on, for me na listi focal on, like listi na fragri agus liste an folklore a hain agus chuma sin is strahan agus an sin chuma just well actually could you Michaela lum mar skribnor agus ni session about na folkly skrib stra fecin to a UI a hain because some Haijan Gaelic in the so could you session lum la sin agus Chuma mahe bhí sé intinta garú ní ró méid gréthe tá on faoi lethir on ag an am, but sinna dói I suppose le Bulgari bín tú ábal to rudí chuma fáin tú aseolalas agus an sin thug le lansan a rai. Like níor sé casa le ab mar hampla mata tú chuma lór caiid bheith cinse go bhfuil achan rud really go chumlan ceart is tíon sa lór ní a botúna bíon mar níl a gibhí rud a fáil siú agus an sin fáin tú má go bhfuil botún but le Bulgari tá sé bhád níos forgiving bhela agus tá sé níos fearr really má chun tú maithe agus é rud Bulgari sin fáin tú a náisiolalas agus an sin fáin tú má go déanana rudí te gobi agus déanana rudí nachhfuil gobi. So tá dúábal tá am a ddíirú strahan rud atá fiúnta, you know. So hanig daoine rás thugam sa le lémór le aseolalas agus chuma Greek, well, not élig, but an cuid is mó den a rudí. Agus bhí me jabalta, like, mise a gobi leis a pobl a bhí a imirte cléthe, bhí me jabalta na bugs a lige aimsiú, so mar phobal bhí me jabalta an rud a dhéanú níos fearr le chéile. Rálam sin. Yeah, sin go hálan gur rud pobl a bhí ann. Agus te an rud tá agus faoi, you know, tá an cléthe ascuilge agsúil an gléthe as béle is cosúil go bhfuil an taobh eile de incin beagnach go núsáid agus den gá hanga. Ach ag tágart ará an próses an ógur luú an sin gur, you know, próses níos fuide a bhí ann mar bhí aseolalas ag teachtasteach agus bhíor sé a chur bhaim. Ach cé go áras a ghlach sé le é a chur le chéile ón tús an actually ceist tágam sanna conas gur bhalig tú na focail nó na fragri go léir le ní de chur isteach sa cléthe. Cé ná gur tháinig tú ar na focail sin? Well, so for me tá lista on. Tá lista bhain den na fragri agus tá lista eile on the like more lista the ahan folklore Gaelic atón. So for my céad lista ó DCU dal si siad an lista seo de folklaí atá agrithe or ordaithe an ord miniceart an úsáid agus but ní hé gach folklaí testíon sa lista sin folklaí na Merla ní seo term technical agus ní hé linguist autonumsa, but sin gur focail na lema agus cílíonn sin gur sin a rúta den acal. So níl tiisiil ginneide agus níl, you know, na variants. So mar smítin tú mar seoir nar aircha tú sús a folklore. Bí na gcónaí an céad focail a testíon sa lista. Bín sin bon ruta an acal. So stíon sa frag ruta an acal. Agus sa dóid sin, bhí sin inta úsada den chluthe darlum, mar bhí má ábalta na conspóid faoi cén dóil litin tú focail mar sceart a hackant, because bé an bun acal I gcónaí litrithe mar an ggéine is cuma cén canhaint a bhfuil a úsáid. But da bé me a gúsáid folklaí te muid an rúta beidir gur méid
in the moon and read, oh well, could key in our literary too and dói cheart like, but I guess they must have read, oh, but smile on sa carriage like na Connolly shot dói literary Virginia, so you may get it like a happen. I guess a flag at the weed and clear. I guess Crejim gur dober shin gamai, I guess mo weakest apart the DCU, Marker sheets and rin sheets and nobby jacker really on a page sin is theans na Keiko Minnick is usaden Buckley in Gaelic agus cur de list sin ar fáil agus bí no bí sin genta cloch me sin liste me gur míle baile. Agus yes, Smuoinmh Ottawa fréamh na bhocaile úsáid mar deirhin gombeoch tréad hééis brise amach idir winter Connemara agus winter gúnaáil más ar gréis begúsáid legan go éagsúil so cur chuig a Harbheith cliste wet an sin. So tá we gobar mar dúirtú mar jarthór gréán, so bhín tú gobar san arnal Teicneolaíocht. Hiic tú nuair a thosaigh tú go bhhéití nás go bheith ann idir an Teicneolaíocht agus an Gaeilge nuair a thosaigh tú an cineál oibre sin. Well, the sim bar to go in inclusive design, there's my Gaelic attention. So, inclusive design and rather than my kind there. Now, we're smooching to Kent I would sheets and Abotha and Rebra and on Teicneolaíochta who said Shandini, Bidger go will agus níl na mére a go bí mar scearh. Cén dóibh me sheets an Abotha lochog who said agus so tá lémór ceisteaní mar sin a chagan in níos leis a Teicneolaíocht agus in dearú agus caithimid smúitiú ar na daoine sin. Agus an fáib atón leis an Teicneolaíocht go minic na daoine is Abotha atá a genuine dearú agus a genuine Teicneolaíocht. So níl siad a smúitiú. So tá má caintear far óga, agus tá siad sin a genuine dearú. So an beidir ná bhfuil an taithí acu faoin go bhfuil daoine eile taobh muide sin. So agus a tí in sa cinál do ranóg sin, creidin ba chóir dúchlanna éagsúla ag na munteangatha ar an idirlín. Agus beidir ná bhfuil siad cófeiceala, but tá siad on. So tá ab mar hampla, cin den hampla thormsa go minic nuair croithíonn tú siomh ar WordPress agus chun tú maithe an text lig an Gaelic, but they've hear the sin, kinnis na well WordPress or file in Gaelic, usadan tú a lugan berla, agus má usadan tú a lugan berla, chun sé kin the tag leis an website sin, agus dearna tag sin, ten website se scríbte in Merla, but níl, tá sé scríbte in Gaelic. Tag an Google Spiders along, agus dearn sheets in, oh, tá seo mí ceart, ní higa mé. So an rudí dhéanann sé chun sé síos into Kentanny McCare into search rankings. So sin rud a caihí muid smuitiú. Is féidirlinn fáil thar sin agus go bhfuil istal bin go bhfuil five sin an ar tús. So sin the simul dúsa mar mata me gobíle daoine hospantífa gur féidir linn na munteangaí chur tosaí ar a gréasan a caithimid bheith cliste faoin cindóid a bhfuid a dhéanú. Balla eile, like mar hapla, fecinn sa lémór daoine a gúsa TikTok agus tá siad a gúsa tá lémór cin me chun tú ar fótheideal úsáideann siad ar, but chuirn go sé intínta tábharta, má tá gala chur video muoin sin go chun tú fótheideal leis. So when mar tá daoine ábalta daoine tá bór tá si ábalta solta bhain sin has video. But ní bhhain sin, tá sé táirta go mé an text sin ar fáil mar metadata le videos. So dóigh go mé na AI na robots that tá muid teagasc fi lethir go mé siad sin ábalta go bhfuil go leor ólas a chartiste in sa teanga sin. Má tá si just a fólam a lig an táma lig
le béle be se go chomlan biased I dro an béle. So tá sé inta táhata like tá role inta táhata ag go specialta ag na daoine óga faoi lethir just rudí a scríú chuna Google AI I suppose a teagasc agus go mé na miontangatha co-ledger ar a rééis an is atá na majority like béle. So few when man bhfuil tú in a web developer is féidir leat rudí dhéanú chun an na miontangatha a corhúsús. Is bralam gur Marielle ar in Rockton nu Rockton ar rudí gur sin as a hánig do spéisiú rudí cosúla seo agus nuair luúin sin, you know, go míon fear ag crothú agus ag dearradí, I think samplemáta sin on the phone mar gohfuil siad rohhar the love and the man nach níon siad. So sin ce sampla bháin de sin ar aos. But sin có spéisiúil gur féidir leis na daoine óga atá breathnú is féidir lo cuidú leis an bhfuilge ar lína tríd an chhilge a úsáid ar lína agus so ba siad in a múntóirí ar na robots nu ar an Teicneolaíocht. Tá si agus go leis go on. No, you Lanners, Linda Lanners. Well, that must meet you like Abra hampla like in blinty mahas seo like beidir chuige blian eile na daoine tá garcar seo tá si dó, but in chuige blian eile bé me sem marú beidir go mé na daoine seo galas Jana Altranas no beidir go bhfuil si gurí fanart sahála agus be de bra ar an Teicneolaíocht agus mona bhfuil an Teicneolaíocht mai galóir in Gaelic. Ní bheith si ábalta é dhéanú like so mona bhfuil Alexa mar hampla ábalta Gaelic galóir leat. Beidir na mé tú ábalta fanart sahála like beidir you know so tá sé inta táhata go bhfuil muid is smuitiú có fába sin chum tosaí agus go bhfuil muid ag genú ar níhil le bheith cinnte go bhfuil muid nach mé na miontangatha feice ar latíh leis a Teicneolaíochta. So sin a punt. Yeah, was bralam sin Bayern Gaelga a bhúna de Alexa Naomi Staney. So ag tágart arás go focla hiag an clé a ríis. Hic tú, tá sé hééis pléisce ina omláin tuigem sin ónar ógur chuirtú tú leis Linda. Hic tú nuair a croigh tú foclach an méid tóir a bheoch air? Well, near hic really. I suppose not to steen seal na Gaelga agus bitter been to a leo ruddy ar na man go minute agus binch the red up and Gaelic of west no ní Lauren dini Gaelic ní smoke you know think current is hurt agus hasin to a credfal agus be do oh yeah Neil dinne be Neil like agus an sin nor Harley and Marshall nor current to má cléhe Marshall agus fecin to go will be near foot fanna crunne emerge agus I said agus is cuma céin caid an Gaelic ataku cad mu lig just a core agus a spree le chéile turn sin opta do haim go parsanta so, but near hic me, go me on mage alive. But I suppose near Shasam Sheer agus a garcar well could came when I'm out like mar durtu in the intro like the sharp million dini and shot the Gaelic could a lig. So came when I'm out made dini I said. Oh, news I shouldn't dear. So cave gadiruk, cave dinna atá ag immert an cléthe gachla agus bhfuil siad ar fád in éireann an bhfuil an you know an bhfuil an 7 milliún sa tír seo an immert nó bhfuil daoine níos fuide bhain an immert? Well, tá sé á immert in níos mó na 100 sa fiche tír faoi lethair na níl na figurín tá mór like fecum sa duine bhain nó beirt in Ecuador agus you know agus lasan sin good saoíart nuair smuitiúm ó chéine go zero bhfuil siad sa duffer nó bhfuil siad a gal suas na Andes nó chéine go bhfuil siad na fácla but tá hart fa bhí se suas go dtí hart fa le 20,000 sa le agus anis tá sé néid titim síos rudbog but tá iontas arm nach níos mó hiil me ó bé version of fad, you know, had dini like cúpla legs and Genesis jarma though, but fecum sa go will be the chart the rash that should be genuine sus heart for 5,000 gakle
immert. Sin co-spatial in Ecuador, neither K-tá own, Caigur Moontour Brisha Hus Garman who were they going to see the tourist her team from America Hasta own. Well, keen to Muclown, ta Cahar Muclown on Immer Doger Hosig Shay, August Tana Shamrogue, I talked to Stocks a group of WhatsApp, Gachilla Law, and they're like 30 raw lash go worship day Erin Trial in you, so she done a hostel fain in you. So a news air on Alov agus an ra atá héise bheith ar an gluthe folklach. Óléon flanagat tiile cluichí mar seo a crowing Gaeilge nu le folklach a Herbert for beag níos mó. Well, actually, yeah, bhhailm tá le mór smuoitethe ogam bhhailm cúpla gréthe eile chuirsteachan sa cluiche tá ogam, like just rudí siimplí but nema kinse go fáil bhfuil an nám agam ná mé ma ábalta but agus hanig me wacadú hurdle your hurdle that is cluiche caiú an ceol. Bhí mar smuitiú actually well dúirt mar charlam chu me ma hurdle hain who's there Twitter le agus dúirt me hanig me card a rash agam. It's like ben cin seanó sínta mai gus mar like an idea brilliant beidir fáin arachtas is féidir an cluiche like seanó sienú. But yeah, been late le more smuoitethe agam, yeah, like agus it's obi really jazzy, the winam sa an soltas is dúchlan kind of the jazz Teicneolaíochta fun agus crejum go bhfuil daoine a buin soltas so tá ma hain a buin soltas an asol is sin, so yeah, ma the tuairmí na ideas ag duine bí like carthogam kinse. Sin honest I think cumbeoh antóir an gceann faoi éire an seannos cínte agus cumbeoh si ar fad bailthe le chéile bhrálam sin, but no, is léir tá daoine buint anholt as an gluthe Linda. Tá ceiste máin eile agamsa agus an sin seans go bud ráid go rain ceisna ón lucht fecna, so a winters lucht fecna má ein ceist goibh ar Linda bunig í las as an fáim Q&A ar one an scáán agus chuir mé ar Linda iad ag an deire. Ach an ceist ar na gweimse Linda ná. Céird an tábhacht le rudí mar seo a bheith ar fáil in Gaeilge, nu an Gaeilge in nasca leis an Teicneolaíocht dar leis. Céird go dtíreach an tábhacht. Ke go táir sa péise go mé rudí ar fáil in Gaeilge? Well, mar dúirt me níos luithe tá sé táirte má tá muid gala Nimajigiri and Namionchanga Hano Gaelic of Fagad er Tibawen, Matamajigiri the Sus Condeta, Kahi Lina, Castle Berla, Cocaine La Berla, Arvala. So the Shin, Tawerta. But Tibum we the Shin, Tibum we just to crack look call, like hasi me seo ri me lémór chuirde ab mar hampla go speisialta ar Twitter tan tá lémór daoine gríthe ar Twitter agus a chaint in Gaelic agus tá casma le chuirde óra agus rin si a sílhád níos lehan agus so tá just a chaintear like ní ábal a chaint ar cecotéir an Gaelic mar ní hé sanolaí mise, but tá ábal a réit na rudí na buntaistí a bhain mise maithas a Gaelic agus go speisialta an Gaelic ar lína mar bhí má ábal a chuirde uair dhéanú agus bhain mar soltas sin. Agus is sprálam an chuí fiúgur gur raibh ag leabhar faoi ruchtan, mar siad an go bhfuil sé cóthafta bhfuil ruchtan ag cuoine na tíre seo ar thuirmhísí ar cluichí ar áisna oscailge, mar ba cuairgam beag ruchtan agan ar na rudí chéine osbeirle agus oscailge, so gur míle mágad Linda as sin na chur ar fáilún mar tá bhaint anasoltas. Tá teachtas hééis teachtasteach ó Seán Anton ó Cunalán ó Scoil Joseph Downamór a Gundé Hirón agus dúirt sé Linda a chara míle buchas as an ólas ar fád faoi folklach, sár smuoinmh amach a bhí ann, cloisimuid galore scolóirí sagana ag leabhart faoi. An sílan tú go mbeidh sé an úsáid ag múntairí Meán Scoile mar áit litereachta Gaeilge amach an seo, nó beidir go bhfuil seo i tóir le hana féin, so an dóile go bhfuil múntairí an úsáid ar scoil. Tá na múntairí like
Feim se le mór charter the ón na múnteirí. Tá más mór a gom múnteirí na hhéann. Tá si có dígrasa, tá si tagan si níos le smuoitethe, tá si a gobi go déir seaartna agus tá scalarí na hhéann inting de airhil because tá na múnteirí chart níos agus tá si rudabí a tagan si trasna agus bín si deanú ó bé siad ábalta rud sinna úsáid sa rang agus an rang a dhéanaan ní simúla den na beltaí tá siad bresa éportas stress a rang. So cinse go bhfuil siad an úsáid is líon na rangaí agus Tomás mór go na múnteirí a dhéanú. Darren goil na daltaí delighted goil siad in sin chluthe immers mar chuid den oberscoile. Agus de ceis é seachas seach ná neadidir bhfuil sé seo rubbeo chun spóideach linde ach tá duine le fena ag fistrú hí an litir hí ann ach bhain tú é mar litir. A níos tá sé arás an raibh conspóid ag buint leis an litir hí. Oh my God, ná ionta go daoine a garcar sin. So hanig linneartthgam agus chur siad ceistem ó thóir do bhí vestí in san abertír. Na ni hé Teicneolaí mise. So hui mise go dtí a chéile agus chur mar ceist air. So daar kun just be in sa liste na fragri agus bhí cúpla vís is the in fragri. So bhí van on sin focail amháin agus bhí focail eile sa jar magenta gom. So the war sin, kinnis go bhfuil a focail sin is the in sa focail right, okay, Tesh is the Faulkner, Shin and Udaresh, so Marshin Kahibi of Esti, so Aperture, so the Hockrimage Teshagala, Bonner the Stains and Aperture. Shin Hanig the Nyardala Hogum, August Durchid, oh, Nima Albanton backspace button, I said, on Merclor. August Hanik Mega Roshi that they said iPhones. Agus dark me iPhone canime iPhone fan you just an bugshot eyebrow ma agus dar hannig me nero an being crippa ag obi but nero an iPhone a husband on icon agus you mar oh shin bug more mono will be any alberta like on back button usad ni vicious alberta shin blocker you know mar german so kaima shin a rechu agus kaima shin a rechu go gasta nil amo gum la orchestra han ke je to control an actual icon a hen just kaima shin a boy agus so hakri me Nero galore squares because then iPhone into bug, you know, because Neil galore squares when you're in the literature her leg. So don't remember right. I'm just well a harnch ma vision. I guess just screeve mishta sheer and on icon said. So rin machine I guess be na iPhone users brasesta. I guess in rin majarma than be. Agus an sin machara agus ó Halloween chuir má chuir má blog post agus bhí sé caiint ar an rud rinne agus, but dúirte is tíon sa blog post ó cé ná néimtíom leis a bhí a buinte má. It's like oh rinne dearmad bhfuil bhuiime má bí. So anyway, cóid mé mar sceart chuma oh. Well, Lynn, Rubio Groton. Oh, Tati Rota. Blogam leis, I think I wrote Taraki Nagar, Buena Gate Tree Himpista, Dundana Current Cash Shaw, Nidolam Gur Buena Gate Dengano, be on Vila Vet Nagoni. Funny my second with well ein cash dala agah select fecin a corda sin cúpla cash tá tak stock tá bitter nomad nu go ela fá gon mata ein cash to go air on Teicneolaí folklach an seo ag an tús nadidir ar daine seo le nadidir coolisiv mé ach bhí cash to go mar ag an tús dúirt mé céibhéad rark a ceapan sib atá ag an hasclub Gaeilge ar an app TikTok. So Monahagan Linda Rush, Tori main on Fragradeve, will the Lynn go follow Linda? Neil. Okay. Rock me rag is Torme and Fragradeve. Margaret and you, Law, Meán. Ooh.
Sóisialta agus Teicneolaíochta agus gomad denmh ceóra ar an ghilga ar lína agus úsáid na ghilga agus speálaach na ghilga ar lína. Bhí mé just a gurí an fearach beag seo a thuirtíomh mod le céhéad ó atá an hascibh ghilga hééis se bheith fecha ag daoine ar an app TikTok agus an freigra ar sin ná 1.5 milliún ráirc atá ag an hascibh ghilga ar TikTok. So cíonn sin ghfuil daoine á lurg, cíonn sin ghfuil daoine an núsáid. Agus is léir gohfuil an éile bhar an gginál ábhar sin ar lína. Siadm go bhfuil Linda caiilte a gcuin for réir. Ó, tá tú arás. Tá tú arás. Tá tú fós rud beag rota an sin Linda. Tá sílam gohfuil deire hééis tá lenar chatan is rénos an raibh aonar eile Linda a raibh tusa ag ggéirí rá le sulla chumud críoc le ar gaiintaniu. Ní leis go mai sin éon éad a rá. Tá na 5 na Teicneolaíochta agan aniu. I know, go leisce. No, tá tú go bra. Ná ní mar seo a bhirlíonn seo hééis showbiz. An raibh aonar eile go raibh tú a ggéirí rá Linda sulla bhag an slán na gachtain aniu. All right. Okay, Accorda, Sean go bhá go bhfuil Michael Okay, síam go bhá go bhfuil in is sé. Gur míle mág go Accorda. Still go gurhaint of soltas. Das leir lá Linda gur míle mágat. Agus sin muid. Gur mág go Accorda bíag an lá goibh bunaí soltas an choile de cheachtain na ghilga le energia si an ggóil se bh galóra agus ghfuil neartplánálta sa scóil mar is tréimhse úntaach sceismíle cían blion. Rálam ar hadan seach na ghilga go mórla mar scóil agus níos mólamis nar nach go mar scóil mar an iritin rudí le freistallarthú. So sná chunadíh seach na ghilga le energia sonnadíh agus bíag lá únta goibh agus ná déanaí darmid an hasclub snog fédó a úsáid ar na Meán Sóisialta. Gur míle mágah agus